إن أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. تقبل الله عباداتنا وجعلنا من أهل الجنة. بسم الله. سورة الطارق. والطارق السورة مكية مكية عليه مكان كدي عليه بدي الأكرم محمد صلى الله عليه وسلم ويسأل لك تشيبا بمكان. وآياتها آية من بسورة كنو 17 آيات وي آية كان عن ولون فلان لي دويرتان ولون فلان ودي بسورة كنو بسم الله 61 كلمة مكانيا بيورو على كلين بسورة كنو و139 يعني حرفا حرف كمفلا أنا حرف بسبع أنا كنونتون ولي بسورة كنو لولتر الدين. بسم الله أما كلام شيني الله تعالى بركة ماي الرحمن اللهم ينما كباي ناف مباو ينوي جين نما يكبل جلين كاكا ولا بيبو سرو مين يالي على باتو مين مالي على باتو على من نما لابولين تكيه كدي بل جلين ما الرحيم اللهم ينما كرنكرنين تكيه نما بلبل با كلا كولا بنكو كرنكرن مكويه ما من سرنا على الله يكالي بنيا كماجي أيه كالي على جلي غسيسكي كاكوتو على تعالى ونما بلبلين لابن مكولي لما كنا أرجينا نما يا ربي على كل نقطة إسلام بلا جلين. والسماء ni ala kale kan ndoye ayi kale femununa ala ka kale yoro ka chan korne kono anya yira wala ka fo allah yi kale shi binani ne aka danfen binani na danfen binani mukan sanfe fenye mukan dugma fenye femunu ye sanfe fenye ambe ko ba kala maka was samawu ko no sangule ko ni sanfe fenye kuma yi kale wonyo ko na mukamera dukulu kan fenuna ma ala ko ale bi kale ni sangaba ye والطارق ani tunin keba fɛn fɛn n'a bɛ tun su kɔnɔ o ye kulu tɔrikin fɛn fɛn n'a bɛ tun su kɔnɔ ale bɛ arabi kali ni o ye walima ale bɛ kali ni tɔriku ye n'o ye dolo ye komi a bɛna najimu fɔ ka fara kan o kuma o tɔriku fɛn fɛn bɛ tun su kɔnɔ dunan b'o la delikɛlaw b'o la fɛn fɛn n'a bɛna jɔ i kunna su kɔnɔ ko n nana ani su fɛn fɛn b'o fɔ su kɔnɔna na ani jinɛ minnu bɛ yen nɔ ni tile binna dɔrɔn ni silamɛ minnu bɛ bɔ ya famiya o be toriku kilingin be fefe na be chushu kono ka alabi ka kilingin be la jilena wama ani fami wama mulidu adraka no e muhammadu la dunya ma tariqu ma mulidu at-tariqu no de tariqu ye no ye tupe chumba ita ni ka buyali ke akunya la kosbe fami ni o be ayira ka fa ko ka bu ali ala yoro ma odi ni fami ni abe chushu kono na o fen chama kosbe ala ka ginula tuma ala bina farmasiya torikun yi jumen de an-najm o ye dolo de yayi o kuma ni tafsiri ba yira ka fo dolo wo dolo na be chushu ko nana o bela jele toriku de dogo soraya dolo o kilin doro ne do walima dolo kilin be o di do walima duna mi duna herema o ye o le do fefe na be chushu ko ni fe herema do o kuma ala bi kala o kilin bela o de do e toriku ke dolo ye o do ya ke dolo la soraya dolo de kudo walima dolo kelen bɛ fɛn ni a bɛ dugu tile fɛ mais ni su kora i b'a sin k'a ye kɛnɛ kan ten o kuma kalinin kɛra o kelen bɛɛ kan walima fɛn o fɛn n'a bɛ tun su kɔnɔ ni hɛrɛ ye fɛn min bɛ tun su kɔnɔ ni tɔɔrɔ ye olu ko tɛ sitanɛw sen t'a o la kafiriw sen t'o la fɛn o fɛn n'a bɛ tun ni hɛrɛ ye su kɔnɔ yatruku bi khairin o kuma o kelen bɛɛ ala ko a b'a kale o kelen bɛɛ sabu ala t'i kale fɛn kuntan na fɛn fɛn ye fɛn tɔɔrɔma ye ala t'i kale o la a b'i kale fɛn hɛrɛma dama a b'i kale o dɔrɔn de la. بسم الله. الثاقب النجم أكو تاريخون يدولو دي الثاقب دولو من الجلي مكوسب إن كل نفس ثاقب يكون من فين بفين سقو ni dolo bora iba be dibi soko de kabo ni dibi be chuko ni dolo ko ni kumbara ka dolo je doron iba ye dibi soko le o ye ka dibi wala ma fem kun dolo me awla shuko nana ni dolo nyadi ma mbora doron iba ye dibi be ta kabo no o le sakubu ye ka ay dibi soko moso ka wala aka se ka yeli ke dibi ko nanna tamun kun datugune me awma aka se ko luye o de sakubu ye ko ni anya ka di wa be dibi soko fene in kullu nafsin ako ni kelen be lamma hafizun
tangali babe عليها onin kelen beka ni woni na be no iba so ala kemka feno bla mime ni bo koloshi kuma in abakula mukhaffafatu min thaqilin inna ni yo fega yaka ke in kullu nafsin nin kelen be lama hafizun tangali babe alaiha onin kelen beka walma in kullu nafsin ni shitay in ibaka nafiye abe geninke in kullu nafsin ni shitay lama hafizun kuma lama imbe ke comme illa lama korbe comme illa hafizun foka so tangali babe alaiha onin kamimo nin kolosi kuma o tafsir fla foti ko bala imma ika inge mukhaffafatu min thaqili aka inna fagali walma ika inge nafiye aka bla comme ma placer ma kullu nafsin nin kilingilin shitay lama hafizun illa hafizun faka so tangali babe alaiha onin kami wa koloshi saba amma fara hadisala kira sallallahu alaihi wasallam ako wukila bil mu'mini 160 malakan ako meleke keme ali meleke bi woro ala keme ko obla mu'minin kilin ben nofe yazubuna anhu lube nyonti like kabo mu'mini ma kema yuzabu an kusat al asali azbab ila fo nay diminan sigi yo an nimo won na paranya wonaw dimo imami minan dige minan wono kasi en dimo be paranya wonawa ma be bi bloqué dimo de kenga boyno dila opma ala keme ga meleke keme ani meleke bi woro de bla mu'minin kilin ben nofe mami liman ale menale alaye mime akolosi kashitano genga ba nofe shitano be mu'minin be ko jigem seni mena ke fe nofe wala ni mo bna fi fe na tuko mina shitano be fi mu'minin na de watu be fuka sirika bo alama mumma fe galle mon ya tien mumma fe ki jogo tien mumma fe ka juka se blaika mumma fe ka slamian nige boyla silame bena ka barali do munu mena ka i purti fa on pebe mo so ka ala ko nige boyla dobi waswasu siljiwla dobi waswasu silla upma dobi ima wurdi damne kuma na dobi waswasu ka suno blaila silame bena ka bara upma meleke kemeni bi woro de blalime mumini kilingilin ben no be kani fenu tanu jenga boy no be obey in kullu nafsin lama alaiha hafiz ala ke maka nim kilingilin be ka fem bla mi ba koloshi ako wala wukila al abdu ila nafsihi farfata aini ni jon ni yaka kotu arebulu ala yaka kotu arebulu ka fu maf ama meleke bla ki koloshi o jonga ko ka to areku le bulu ale re ba ere defan shidano ni dinaw bulu ako laqta tafatuhu ashayatin shidano ba fudu kullu yoron ngene ka boy ni ya man timbiri kama ala bato ala dul mani shidano chede kan koloshi de na to note mashite ala bato yorosoro mashite siga ala bato yorosoro shidano bulu ga ala teme ka mumini ne koloshi wati be koloshi tuko bela jelena moso ka do ani shidano che anga siga ala bato yorosoro chugamina olila ako kale teme ka koloshi lambla ninkilingilin beka mi ba koloshi ka bo jine shidano ani ananyo na umakoni falyanzur al-insanu namma yako alay nin kesa ka alamadin koloshi ki gardi ni jugula obma alamadin ko nin ka don falyanzur al-insanu alamadin ga fleli ke tashita flila khulqa ale alamadin dana mimma kabo mun kelen de lade ale to donwa ala min ni kimaka ni dan ala yo yiri la kale ni dilamba fote nina fona kala ala yi wa dilalen ko fe bene koloshi ba fote nina fona kala ala de adu baka koloshi ala min nin dan kala ka koloshi har ma de fene ki siki miri kashita miri la hakri jagabo ta miri la mimma khulika ale alama den dilana ka bo mun kelen ni la damne na de ala ya ala ko damne ni chogo miye alama de ngi siki miri ola saw khulqa opma nita nata don ka wale dilana ka bo 5 kilemina ala bno de faye khulika alama de adlana de mi ma'in ka bo jidela dafikin jimina ye nyogo nyoti baye abon mala la ba fa ka bon kuma mana ka bo haramadena abe nyogo nyoti ka bo aramaden kono otuma oji aramaden ka don ika isiki miri ka fleli ke kasita fleli la ikela masu wo suye oji kelen ibora odela ikela president yo ikela nafolotigi bayo ikela doniba bayo ikela su wo suye oni jimi meka ko fo anfeni aramaden ka don kale dilana ka woni jini la ama bo feyro la de wani dini no ye fen la bulenye no kala nyugunto fenye aywa aramaden ko ika aramaden odi sade ma bedu ma don njin
abe alamadiya la place mina an bɛɛ kɔni b'a kalama ni fɛn sanumanba de don walima ni fɛn valeur ba de don o tuma adamaden yɛrɛ kɔni b'o kalama sa o tuma kama k'an k'a lajɛ adamaden k'a lajɛ kasi ta lajɛli la hakili jagabɔ ta lajɛli la i dilanna ka bɔ fɛn min na ala m'a fɔ k'i yɛrɛ ka ɲini ni hakili ye dɛ ale yɛrɛ nana k'a ɲɛfin na dɔrɔn ka da kɛnɛ kan kholika min ma'in adamaden dana de ka bɔ ji de la taa fɛ kɛ ji min n'a bɛ ɲɔgɔn ɲɔti a bon kuma la yakhruju ji in bɛ bɔ de min bayni sulbi solo cɛ la cɛ solo cɛ wat tara'ib ani kolongana yiri cɛ muso la ji muso ji cɛ ji bɛ bɔ yɔrɔ min na ji min n'a bɛ ka ko fɔ an fɛ nin n'o ye lawa ji ye a bɛ bɔ cɛ yɔrɔ jumɛn o de ye a kɔkolo ale bɛ bɔ o de la o tuma o ye sulubi de ye n'o ye solo ye wat tara'ib ani kolongana yiri n'o ye yiri min bɛ kolo min baramin filɛ nin ye kan sanfɛla nin o tuma o kolongana yiri nin a bɛ bɔ yen nɔ fɛnɛ nka o ye muso ta de ye muso ka ji bɛ bɔ kolongana yiri kɔrɔla na cɛ ka ji bɛ bɔ a solo de la n'o y'a cɛkisɛ ye o tuma bɛɛ n'i ta bɔ yɔrɔ don o de la ala ko a yirala na k'a fɔ nege ala y'a dan komi 10 ka 9 bila muso la ka 1 bila cɛ la sabu ka d'a kan cɛ ka ji bɛ bɔ yɔrɔ min na o ni bɔ sira ka surun boli yɔrɔ ka surun mais muso ta bɛ bɔ yɔrɔ min na o ni boli yɔrɔ ka jan donc ka bɔ o yɔrɔ la ka kolonkolon ka na fo ka na se a boli yɔrɔ ma a bɛ waati min kɛ ka na nin tan o bɛ a to ale farila nege bɛ bonya ka tɛmɛ cɛ ta kan o tuma ala ye hakili fana dilan k'o kɛ 10 ye ka 9 di cɛ ma ka 1 di muso ma hakili la o tuma cɛ nege kɛra 1 ye hakili kɛra 9 ye muso nege kɛra 9 ye ka hakili kɛ 1 ye ka sɔrɔ ka maloya fana tila k'o kɛ o dan k'o kɛ 10 ye ka 9 di muso ma o la sabu ni hakili dɔgɔyara nege bonyana mun bɛ se ka muso dɛmɛ sisan a ka se ka se nege in na o tɛ hakili ye tugun o ye mun de ye maloya ala ye muso dɛmɛ ni o de ye maloya kɛ 10 dan k'o kɛ 10 ye ka 1 dɔrɔn di cɛ ma ka 9 bila muso kan ni muso maloyara komi a danna cogo min na maloya 9 in o bɛ nege 9 in garder sinon hakili kelen tɛ se a la ka garder hakili kelen tɛ se ka nege 9 garder mais maloya 9 nege 9 o bɛ se o la o ni hakili farala o kan o na kɛ 10 ye nege bɛ to 9 la sisan o kama dɔnnibaaw y'a jira k'a fɔ muso danna ni maloya min ye n'o ye maloya 9 ye a bangena ni o ye ni muso furula furu ɲuman na sariya ka furu la o tuma ni a donna cɛ fɛ yen saba bɛ bɔ a la n'a fɔ ko muso misɛnnin n'o ye finitigi ye i b'a sɔrɔ npogotigi ka maloya o ɲɔgɔn tɛ sɔrɔ finitigi la npogotigi min n'a b'a cogoya la i b'a yɔrɔ maloya min bɛ k'o la ani muso furulen ka taa so n'a fɔ ko finitigi olu ka maloya tɛ kɛ maloya kelen ye nin ɲɛma bɛ tigɛ dɔɔnin o tuma ni saba bɔra la joli tora a bolo sisan 6 tuma min na a bɛ fɔ ma ko finitigi o tuma ni a ye den sɔrɔ muso mana bange o fana bɛ dɔ bɔ a ka maloya la muso min furula hali n'a ye san 20 kɛ furu kɔnɔ a ma den sɔrɔ i b'a sɔrɔ a nana don min na maloya min b'a la ka b'a donna cɛ fɛ i b'a ye o maloya bɛ continuer n'a ye npogotigiya maloya a t'o sɔrɔ dɛ mais finitigiya maloya kɔni b'a la madama a ma den wolo mais ni den sɔrɔla muso fɛ dɔrɔn saba wɛrɛ bɛ bɔ a la tugun muso denmatigi fɛnɛ i b'a ye o ɲɛma tigɛlen bɛ ka tɛmɛ min ma den sɔrɔ k'a sɔrɔ o fila bɛɛ bɛ furu kɔnɔ o tuma maloya tɔ tora joli sisan 7 a n'o 7 de bɛ to ɲɔgɔn na hɔrɔnya kɔnɔ fo ka taa se kaburu ma a b'a yɛrɛ bonya a b'a cɛ bonya n'o ye a bɛ maloya yɛrɛ ma a bɛ maloya cɛ ma a bɛ maloya cɛ somɔgɔw ma a bɛ maloya cɛ teriw ma a bɛ maloya sigida mɔgɔw ma bɛɛ ko ko ni muso in bɛ maloya a bɛ mɔgɔ bonya o ye maloya 7 de ye o b'a sɔrɔ furu kɛra den fɛnɛ sɔrɔla donc maloya 7 tora la sisan a n'o bɛ sa ɲɔgɔn fɛ o ye muso min nana na cogo la nka muso min ye tulonkɛ kɛ dɔw yɛrɛ bɛ tulonkɛ kɛ a b'u npogotigi ma dɔw b'a kɛ k'o to furu kɔnɔna na muso min ye tulonkɛ kɛ maloya 9 in a bɛɛ bɛ taa ɲɔgɔn fɛ pepu ka bɔ a la an ye min fɔ nin o ye a taara 7 npogotigiya la 9 dafalen tun b'a la
furu kɛra tuma min na o ye saba bɔ a la to tora 6 ye den sɔrɔla tuma min na o ye saba bɔ a la to tora 3 ye an ko a n'o bɛ fatu ɲɔgɔn fɛ mais n'a ye tulonkɛ kɛ ka jɛnɛya kɛ kɔnɔntɔn in bɛɛ bɛ cɛ ka bɔ a la yɔrɔnin kelen o tigilabɔ kɛɲɛ ko tɛ yen tuguni foyi tɛ yen nɔ ko bɛ u da jeni tuguni kuma la walima kɛwale la tuguni o t'o da jeni tuguni kuma yɛrɛ bɛɛ lajɛlen b'o kalama a b'o tamasiyɛn cogoya min na o tuma nin ye muso ka lahala ye o tuma ala ko cɛ fɛnɛ ala ye nege kelen d'ale la ka hakili 9 d'a ma hakili 9 mais o hakili 9 o fana dɛsɛra ka cɛ caman ka nege kelen gari hakili 9 bɛ cɛ la nege kelen dɔrɔn b'a la maloya kelen bɛ fara o kan o dɛsɛra ka cɛ caman ka hakili fɛn nege kelen dɔrɔn hakili 9 o dɛsɛra ka cɛ caman ka gari fo ka t'i yɛrɛ don ko la heure kelen walima miniti 30 ko walima miniti 10 ko a bɛ taa san diɲɛ yɛrɛ si bɛɛ lanɔgɔ a bɛ taa da i kan dɔnnibaw y'o de fɔ ko rubba shahawati sa'atin yurisu huznan tawila waati kunkurunin nege a bɛ waati janjanba de fujunu a n'a magosa a b'o da hadamaden kan nka n'i ye magosa ko lajɛ a tɛ tɛmɛ hali miniti 10 wala miniti 20 mais n'a ko a bɛ na ni magosa ye a magosa b'i si kudayi de ye sabu hadamaden ma tulonkɛ ani min tulonkɛra fo taa sɔrɔ a tɛ kɛ kelen ye min mana e sɔrɔ waati joli nege y'a s'i ma miniti kunkurun dɔrɔn o de y'a s'i ma mais nabila Yusufu kisaw la tuma min na ala bɛna a dɛmɛ ani Zalikaw cɛ dɔw ko a ye Yakuba ye dɔw ko a ye a yɛrɛ mɔkɛ ye n'o ye Ibrahima ye a ko a ma Yusufu i dɔlen filɛ nin muso min ɲinina i misaliya bɛ komi tura falen kungo kɔnɔ wara tɛ s'a la kungo kɔnɔ fɛn si tɛ s'a la a ka farinya fɛ a n'a ka bonya fɛ i bɛ cogo min na sisan i bɛ ten ko mais n'i gɛrɛla nin na ka s'a ma i b'i n'a fɔ n'i tura kan tigɛ k'a bila kungo kɔnɔ hali mɛnɛmɛnɛ a bɛ don a nun kɔnɔ k'a ka sago ye i bɛ yɔrɔ min i jɔlen i bɛ komi kɔnɔ i bɛ pan yɔrɔ yɔrɔ ka di i bɛ taa tamasi dafalen bɛ fanga b'i la i ka kɛnɛ nka n'i gɛrɛla na ka s'a ma i bɛ kɛ komi n'i ye kɔnɔ kamasi bɔ k'a ban pewu ka kama kari k'a bila dugumafɛn bɛɛ b'a kin ka sɔrɔ sanfɛfɛn de don o tuma hakili 9 in dira cɛ fɛnɛ ma mɔgɔ sɔrɔ nege ni kelen nin b'i la i ka se k'o kɔlɔsi i k'o minɛ k'i yɛrɛ to ala ka sira fɛ sitanɛ ka siraw i kana se ka don i nege ka di kɛɲɛ ka taa o dogo fɛ o de y'a to minnu ka hakili nafa ɲa a y'olu kɛ maa ɲumanw ye olu kɛ waliyu ye a ye kiraw bɔ cɛ de la kira ma bɔ muso la tabi ala ye diɲɛ dan a ma muso kɛ nabi ɲuman ye tabi ala ye diɲɛ dan a ma muso kɛ kira ye muso bɛ se ka kɛ waliyu ye mais a tɛ kɛ kira ye a tɛ kɛ nabi ɲuman ye sabu hakili kelen dɔrɔn de b'a la mais cɛ a ye hakili 9 de di o ma a ye dɔw hakili giriya n'i y'olu kelen hakili bila balansi la ka diɲɛ bɛɛ hakili bila balansi la o ta bɛ giriya n'a ye i komi an ka nabi ɲuman ba sallallahu alaihi wasallam o n'a ka kira tɔw min bɛ yen olu ka hakili ka giri bɛɛ ta ye o ka hakiliw giriya ni ɲɔgɔn ye o cogo la ten ka jigin ma ala ye adamadenya da nin cogo de la a ko adamaden k'a dɔn kɔni i bɔra nin ji in de la cɛ ta bɔ yɔrɔ o ye solo ye muso ta bɔ yɔrɔ o y'a kankolo in ye n'o b'a fɔ ma ko naharu kɔlɔnkala yiri o kuma muso ta bɔ yɔrɔ o ye hadamaden k'i na cogo de ye nin ye diɲɛ kɔnɔ ibtida'an daminɛ la innahu Allahu min ye hadamaden da nin cogo la o laqadirun o ala ye seba de ye ala rajihi hadamaden seginni ma tuguni komi ale y'a fɔlɔfɔlɔ dan cogoya min na hadamaden ni ala y'a dɔn ka wuli ko ala de ye fɔlɔfɔlɔ dan nin cogo la danni seginni tuguni fɔlɔfɔlɔ in ka gɛlɛn ka tɛmɛ o kan o tuma n'a fɔra k'e bɛna segin tuguni e salen kɔ k'e wuli k'e kɛ hadamaden tuguni e man ka kabakoya o la e man ka ban o ma o ala ye fɔlɔfɔlɔ in dilan kɛ nin ye o kabakoya ka bon ni su wuli kaburu kɔnɔ o de la ni anw sɔnna ma k'a fɔ ala de y'an fɔlɔfɔlɔ dilan ka bɔ lawaji la o lawaji nin n'i y'a lajɛ hadamaden yɔrɔ si tɛ a kɔnɔ ni hadamaden farikolo ta k'a daminɛ kunkolo fo ka taa s'a sen ma i tɛ yɔrɔ si ye ji min ni hadamaden bɔra la i t'a yɔrɔ si ye f'a ni hadamaden bɔlen don ɲɔgɔn fɛ i tɛ hadamaden jeli y'a la ko a bilennen don i tɛ kolo yɔrɔ si y'a la f'a jalen don i tɛ si yɔrɔ si y'a la f'a finnen don i tɛ bu yɔrɔ si y'a la i tɛ hadamaden yɛrɛ yɔrɔ si ye lawaji la tuma min na a bɛ lawajiya la tuma min na ala min ye hadamaden ta ka b'o la
ka siw bɔ o la ka kolow bɔ o la ka bu bɔ o la ka jeli bɔ o la ka furuɲagaw bɔ o la ka nuguw dilan o la k'a sɔrɔ o si kun tɛ yen ala nana n'o bɛɛ ye k'o dilan ka kɛ yen o ala kelen de ko su ɲɛnama dali su dali kaburu kɔnɔ bu b'a la kolo b'a la fo bɔgɔ y'a dun dama k'a sɔnsɔn ka bɔ bɔgɔ la k'a fara ɲɔgɔn kan ka k'a cogo ye k'a wuli ka kɛ adamaden ye adamaden banna o ma k'o se ka kɛ fɔlɔfɔlɔ in dilanni de ka gɛlɛn wa n'i y'a lajɛ anw yɛrɛ ka fan fɛ n'i ye su da bi ka lawaji da bi lawaji bila tasa kɔnɔ ka su da ko an ka nin fila la wuli an ka lawaji in dilan ka kɛ adamaden ye walima an ka nin fiyɛ su in na an bɛ sɔn ka essayer jumɛn na an b'a essayer su de la o parce que an b'a fɔ ko matériel bɛɛ bɛ yen ka ban o tɔ ye nin dɔrɔn de ye an bɛ nin ɲɛɲini cogo dɔ la hali n'an t'a sɔrɔ sa an kɔni b'an t'o kan mais lawaji an bɛna kolo bɔ min adamaden bɛ se ka kolo dilan wa anw bɛna bu bɔ min ka b'a la diɲɛ na jeli la ka jeli dilan an bɛ ka ɲɔgɔn jeli ta ka kɛ ɲɔgɔn na de hali ta dɔrɔso la sa ko n taara poche kelen ɲini n taara poche fila ɲini i bɛ jeli dilan min e b'o bɔ yɔrɔ jumɛn k'o don lawaji in na maa bɛ se ka si dilan wa i bɛ se ka si ladege de mais kuntigi yɛrɛ yɛrɛ jɔn bɛ se k'a dilan la i bɛ mana dɔ dilan de k'o kɛ komi si bɛɛ kɔni b'a dɔn ko si tɛ o tuma ala ko ni ne sera ka nin fɔlen kɔni kɛ ne de ko ko n bɛna laban in fana dilan aw bɛ ban wa cogo di ko nin tɛ se ka su lawuli ko parce que ko ni bɔgɔ y'o dun ka ban bɔgɔ y'o dun ka ban o lawaji min filɛ nin ye ta adamaden yɔrɔ jumɛn b'o la ne ma adamaden b'o la wa munna ni bɔgɔ y'a dun se ka adamaden sama ka bɔ bɔgɔ fɛnɛ cɛla k'o kɛ adamaden y'a tuguni a nɔ la o tuma masa min y'a fɔlɔfɔlɔ dilan innahu ala raji'ihi laqadir ala ye seba ye k'a segin a cogo la ala ye seba kɔni ye o la bisimila yawma tubla sara'ir ala ye adamaden seginba ye don de la yawma tubla yawmi u ka nasibiya dɔnniba dɔw ka faamuya la raji'i o komi ala raji'ihi o masdaru ye o de ye yawma nasibiya walima i ka takdiru na k'a fɔ ala ye seba ye adamaden seginni kan k'a k'a cogo ye yawma tubla sara'iru ba'asahu ala ye adamaden lakunu alikiyama don n'i y'a ye ala bɛ adamaden lakunu ka bɔ kaburu kɔnɔ a t'o kɛ ten gansan k'a fɔ ale bɛna ɲɛnɛmaya daminɛ tuguni ɲɛnɛma dɔ in bannen kɔfɛ an bɛ ɲɛnɛmaya min na diɲɛ kɔnɔ nin bɛ ban ni saya ye nin ban n'an donna kaburu kɔnɔ tuma min na o tuma ala bɛna ɲɛnɛmaya kura wɛrɛ daminɛ an na tuguni ni farikolo kelen in kan anw na n'a ala b'o kɛ mun kosɔn yawma tubla sara'iru don min na gindo-misɛnninw bɛɛ u bɛna da kɛnɛ kan don min na n'a to a tɛ adamaden segin ten saya n'a y'a sɔrɔ ko alikiyama ko tɛ yen kun foyi tɛ saya kɛlɛ la tugun n'a y'a sɔrɔ ko an tɛna wuli k'an ɲininka an ka baaraw la kun foyi tɛ adamaden saya la i m'a ye a b'o fɔ an ye za wagati kɔnɔ wa falawla antum ghayru madinin tarji'unaha n'a y'a sɔrɔ aw yɛrɛ dalen b'a la k'aw tɛna na sara alikiyama don aw tɛna na kunun k'aw ɲininka aw ka baara la o tuma min bɛ ka bɔ ten fu ten a ye nin sigi a ka don a la ten dɔrɔn saya kun tɛ o k'i faga ten fu k'i ka vie tiɲɛ k'i ka ɲɛnɛmaya tigɛ i la ten i b'i ka nafolo cɛ la i b'i ka denbaya cɛ la i ni i teriw b'a ka ja la ka saya kɛ k'e b'o la ten fu e tɛna na ɲini ka baara foyi la tuguni fo ka k'a bannen ten dɔrɔn kun foyi t'o la ala fɛ n'a y'a sɔrɔ a tɛna anw wuli k'aw ɲininka kun tɛ saya la n'i y'a ye adamaden mana sa baganw mana sa a bɛ fɔ ko ka t'olu lafili dingɛ kɔnɔ nka ni adamaden mana fatu an bɛ taa don bɔgɔ de la dɛ mɛ a bɛ fɔ ko ka ko adamaden silamɛ fatura ko ka ko a bɛ ko fo koliko 3 koliko 5 koliko 7 nin bɛɛ bɛ kɛ a la ka na laban kɛ ni parfɛnw ye n'o bɛɛ kɛra tuma min na ka tila ka parfɛn kɛ kɔrɔmuguw la ka don nun ni tulow ni daw manafisiw bɛɛ n'o ye wo fɛn b'a la ka kɔrɔmugu don o bɛɛ la a parfɛman kasange min fana bɛ kasange fɔlɔ min melege a la a bɛ taa ka kafɔlɔ yuguyugu o fana kan ka kasange dara da ɲɔgɔn kan ten kasange 3 5 7 hadamaden melege o cogo la fini jɛman pasi fɛn na ka sɔrɔ an b'a kalama n'an ye finijɛ in don a la an bɛna taa don sanu dugu cɛw an bɛna taa sɔri bɔgɔ de la bɔgɔ bɛ fini nɔgɔ maa min donna ɲɛgɛn na k'a ko ka sɔrɔ ka bɔ ka buguri ta ka k'a yɛrɛ kun kan an t'a fɔ ko fa b'i la wa e y'a ka koli nafa jumɛn yan sisan e b'a dɔn i bɛ n'i yɛrɛ nɔgɔ i ko kun aw m'a dɔn k'a bɛna taa adamaden don bɔgɔ la a ko kun fini jɛman melenge kun a la ni ko wɛrɛ tɛ ɲɛfɛ ko de bɛ yen n'a to koli kun tɛ
parfum beke kuntala fini jema melenge kuntala ni kote nyefe na kala mami nyina ko ni mami kuni ma sara ko ya bane no kede ga miriye ko ni ibe miri fu de la de no de ma chama ga miriye kuna sara ka ba ya bane o bela ki ba miri ko ni ibe miri fu de la no kunde do ala ta fanga ni bela jenge shula ta tola ato be kumbo amala sa wala filite wa antala mali fa la filite o kama ala madin ka don ko gino dado me keneka o gino ye gino su jumai an sigelen be ni sisansan an sile nyogon la halado mu mene kono ashito do nyumano jugumando ashito do mu me aw kono ne to do nyumano jugumano ne to do ande asige fe misirla ni joy seldi takana joy sigele mi an seldi tala an jomo do da joy jene ba ko kanya joy sigele mi an ama jene ba ko wal ma jene ba ko atisa ko chogola akoni doka sabo ci dolo kani sigi misiri kono ti an shito do nyogona de mais ala ko o gino miseni man sengoro ni ne yin ngara fi sella wa ko sella abza ko ma seli la bara ke be suna bi ba ko ne be suna bi abza so yite suna yere jomo gino dom anti to gino donde mais ala ko ni gino yira don keneka o be e sumgaye e sumgaye o dado keneka o be o do yime o di alkiyama do yi ni ngum mo ci la ki be suna ikinde ga suna alkema do o jado be keneka atikini ala da don cede tubla koro de kabe da jebe de nyekoro jebe de bna bwa kalama ko jaka sa ko te jene bako kamina an fada mana fo na se jewuli mo labawma abede bna me nyogon fe kasa mi kasa din ale ka ko de bna pc bi mo bna pc aga barawla ak de jene bako aka selji takanya atun galon tige mo ko la kabe sun jate su aba fo mo tela ka sella ka sama seli o gino be da kene kane bela jele ba me be baye anga do gino so kono o jeri gino te mani ala tella hara iga ko be fo be jelina o dilani aya nganga masira ibe ko ke ibe mige kene ka ta nya mawnye koro ijira jabe mige mawnye ko fe o fene ka nya de nata adadon kene ka mawta ye ya no de me alkama do daye de iye ko dugo ya dugo cuku la mo bina ba kala parce que bi eni ala do ne ba do mais sini ini mo ba do nyogo fe ateke ini ala fate akiyama do ne ko karsan nano e meche o do yeni keta wala ni do yeni fota o te mani ala te la hala de so cité no ko mabda zuzu sun mono kene jalan kale beyina je kun folo mo ko akun laban mo ko bela jeli sigilen nyina ega ko bebe taka pese ka da keneka am misemanin fara akuma baka so kafiri be kabako ya mali hadha alkitab la yughadiru saghiratan wala kabiratan illa ahsaha mu'minin bala kitabu ya atefento ni ko do miri ne ko nyina nawlu ko yere abe ko beda keneka mbi anga gino miseni mumbeno ame fe munu mira andu kun kono nan sigel modu doka abe ka ni bere fese ka bo keneka odi yawma tubla sarairu gino misanu be da keneka domina har madan kan ke haglito ni doina anga ngani doin yesigi ni doin molo ya doin na ma ke kanya de ibe molo ya ba min don har madan jole molo ya ko jugu ki nyira gulu ti ka bijisila ka kolo jalan don tuti o be ta ala madina domina o yini donde ko be kula na isro ifalon jala jebe me ke bunya jebe kun dalen do ela jebe ka usani o tira jugunde mabulu kun shuru ka do yini efe mawbe baka jigi manta ni igalla halak koson keneka jaytete nduguma o ka jugunde o de ala be ala kema to wole ko iza waqa'atil waqi'a laysa li waqa'atiha kaziba khafidatin rafi'a khafida alkamai abe mado majigi mamulu ko ma bawi je ko de mum mo bulu falime ma chamana alkema to ke ma dini ne ma se moro atlere ala taye ma bo forki katime utado ko ma mo do ere kato je ko no yano nayi kumbo yoro wo yoro be fulambo ngal kema to do ke mani ne ma se moro ko mene rafi'a alkema kan asranye alkema yin ma do buya baye ma mun buyin mani ma bulu je na ya ma do bini josan ka assalamu alaikum ala lameli ga gele ama ala nga fama wa alaikum salam ayi ci ko fe
jaw do yala kam ma bade koy jaw masno ko soro na place elbe jahina bol juzgula ko ala ka joni sigara wati be o be ka do ke ala kala man tonye wati be be hine balela be makari bala abiki majigi ala ya be hine ala ka jona jaw yo ma façon de amo la jaw ka filin korofe amo la jaw ka desefe amo la jaw ka fantaya fe ko fala je manunga o date kumala o sika ko blanc o sika ko tien hadla kama ko alce alamne liga gelama ni toro doyi alkema ja o be sika ma hakemi kishi ala bolo jaw ma keme chamani wala ma ba chama ni rafa kuma alkema abin mado korta kujugu ata mawlo fene majin kujugu o tesoro foi fede gino munu mbana ya no o gino nunu fango de koroshi amega ko munu ke ni mataye anganji da ukanya mawbe minye anna nulu kan anganji da nga koke ko mun fene kan dugola mawte minye anga don ko yira do mala mogola bi avec mo nye ko fe mataye mawbi buyan galonga mais atato chokola de shini abana yira mawla iye ni ke bagai o do mo yado ne na make kanya o tuma ala bade an kan hagli to yorola ako ala bade sigi ka kunu dona domi nale bena gino da keneka o dona fama min quwwati o gino da ndola keneka fama min quwwa fanga shite armaden kafiri lahu fanga shite armaden kafiri bolo mingo alkiyama ko tetiyeye fanga tibolo bisigi da kuma nyami mede ego ko alkiyama tetiyeye itna baraka kama blon na fara ko aya mine khuzuhu no fare ma domina aywa fanga tene zabani amele ko kemi kimine fanga tibolo do ne fama lahu min quwwatin fanga shite armaden kafiri bolo mingo ko saka kunti kafana sarambe kun ko ngaloyi dalu foiti bolo fanga foiti bolo ibsigi da defani mingo ne alkiyama don me daga ucela ko kon tibolo fi fiyo wala nas wande men ba tan ta armaden bolo uduna armaden kafiri bolo mi ba deme na to ni mamin gala islameye ikra mu'miniye deme ndo ala fe tabi yere deme ka bi jena yawo ni deme ne tara lahara ni deme ba so yere la yawo ha bele ko be blo be do uki ulubi kishi sunna don abeda me kira la kira be sunna don ke bele ko be sunna don ke la yuan to be sunna don ke mumunu yere be sunna don ke nyonye ni be deme ba do islamela i deseto la alika ni mon deseto ki labo ma wala be intervention ke o be nyima o be se gi dépane mais o te kafiri bolo de nasiru fuja kafiri bolo aba yere deme ni miye wala ma bla deme ni miye o te kafiri kon bolo o ta bolo fi alkemado was-samaa'i ala ko walibi kalmi sanye zati raj'i sami siginin tigi abe sanji sigina dukolo sanfe ni kuma ya ala benin fo kadaka mado kam miriyaye ko sanji mina be jigi ko dukolo jiwde ye ko febe jimunun tatani tani jisigi minangono ibaye jimen dogaya yere maka dogaya yere ma fo ta abba kaso wote tasala fo wote tasala odum be ke jisigi sa fiye mana ji goshi abe din nagashi ka nagashi shofa ji ya to fiye koro abe to ka nagashi fo ta ba na da lendo okuma mamunu ngamiriya tara tuka wale kan ulu ko le jube ile save ko le ka ba fiye ji ko le taka ji dukuni ala ko tetien sanji ni ji de ale ala yere de bolo ale ba abda sangolo lay abe jigi woni dugolo ji de kelen la nakra mamu ngamiriya ko ko sanji bibe bo uli bo anga shiju nanga fauna kuma nasaro ba fa chuga mina la ta sawabai ala de min fonni was sama'i zat rajai dugol ka foje sanga jikula alibi kal ni sanga ba yere de uli be jijigi kana o rajui do ba ko ba sigin kana na ba sigin o ba da be sigin romna wa ka bora ino de la alibi jijigi dugolo sanfe dugolo kan jiube jimbe bo dugumani o tele sanfe jimbe sanfe ala bolo o de be jigi baw be sanfe ala bolo chama dolo chama be ala bolo dolo mun be ko mi dukolo yiru baka kulu baka bajiu baka koju baka tlu baka kalo baka o mushkami mushari onanyo kuna mushari dolo belebele ye samya be kala fonene be kala kawle be kala klima be kala wati nani kilingin be bala ananga tile watu tekelingi iba so anga dukolo sangelen obda be ale sansa ba walma sansa ba ni koma mushari
o tuma o ɲɔgɔnna caman caman bɛ olu bajibaw maralen bɛ ala bolo n'a sɔrɔ maa min ko k'a fɔ ko ji minnu bɛ ka ta ka taa sanfɛ nin ye ji minnu bɛ ka taa nin ta k'o bɛ taa sanfɛ ka kɛ sanfɛla in o tuma jɛgɛ minnu bɛ jigin ji fɛ dun olu bɛ ka bɔ ta an ka dugukolo baji fɛnɛ jɛgɛ de la wa walima an tɛ jɛgɛ yɛlɛntɔ ye ni fiɲɛ ye ji kɔni ta a tɛ jɛgɛ kɔni ta dɛ ka yɛlɛn sanfɛ o tuma ni maa min ko sangaba bɛ ji min jigin ka na k'o bɛ ka bɔ dugukolo ji de la jɛgɛ minnu bɛ jigin sanji fɛ dun olu fɛnɛ bɛ ka bɔ dugukolo jɛgɛ de la wa walima o ye jɛgɛ maralen don ala bolo sanfɛ o ye kabako ye dɛ i b'a dɔn k'a fɔ nin kuma min bɛ fɔ nin sababa tɛ ji bɛ ala bolo sanfɛ de i n'a fɔ a b'a bolo dugukolo sanfɛ cogoya min na sanji ye ala ka ji de ye o tɛ taa dugukolo la ala tɛ yɛrɛ dɛmɛ ni dugukolo kan ji foyi ye san nali la o tuma k'a bɛ kali ni sangaba ye sangaba min n'a ye sɛgɛnni tigi ye ji la a b'o segin ka na wal ardi ale ala bɛ kali ni dugukolo ye zati sadi min ye cili tigi ye ka falenfɛnw falen ni dugukolo gosira ji fɛ o tuma falenfɛnw bɛ falen o tuma ale dugukolo bɛ dayɛlɛ ni min kɛ ni falenfɛnw bɛ bɔ o kɛra zati sadi ale ye cili tigi ye ka bɛ nabati ka falenfɛnw labɔ a ye fɛn belebele fila fɔ nin ye a ye sangaba fɔ ko bɛ ji jigin ka dugukolo fɔ ko bɛ cili kɛ o tuma a ye nin bɔ fɛn fila fɛ n'o ye adamaden cɛman ani adamaden musoman adamaden cɛman o ka baara ye jumɛn ye ji b'o farikolo la ji min n'a bɛ jigin muso denso kɔnɔ adamaden musoman denso b'o la ni cɛ ye ji jiginna denso kɔnɔ o tuma ale fana bɛ o ci ka sɔrɔ ka den labɔ kɛnɛ ma o de ye muso ka baara ye i n'a fɔ dugukolo ye falenfɛnw labɔ cogoya min o tuma sankolo kɛra sisan kɛli abi i n'a fɔ fa dugukolo kɛra sisan ala fɛ kalin cogoya la kɛli ummi i n'a fɔ ba sabu ka d'a kan ni sangaba lajɛ jɔnni ka baara kɛcogo ni sangaba ka baara kɛcogo bɔlen don o ye cɛ de ni ye dugukolo lajɛ jɔn ka baara kɛcogo lahala kɛcogo ni dugukolo ka lahala kɛcogo bɔlen don ɲɔgɔn fɛ o ye muso de ye o tuma o la a bɛ yira muso la n'a ma ɲa ko ala ye e de bɔ dugukolo fɛ e ka lahala de bɔra dugukolo fɛ i fana bɛ dugukolo ka lahalaw de lajɛ i n'a fɔ cɛ ka lahala bɔra sankolo ka lahala fɛ mun bɛ sangaba ma jijigin kɔ samiya waati selen filɛ nin ye sangaba a daminɛ san kan ka na waati mun na a bɛ ji jigin o waati la dugukolo yɔrɔ min bɛ sanfɛ o a bɛ ji jigin yen dugukolo yɔrɔ minnu bɛ duguma o a bɛ ji jigin yen dingɛ kɔnɔnaw lɛ kɔnɔnaw dugukolo yɔrɔ bɛɛ sankolo kɔni bɛ ji da a bɛɛ ma ale ka foyi t'a la ale tɛ dugukolo woloma ko nin ye kuluma yɔrɔ ye n tɛ ji jigin yan dugukolo ka foyi t'o la sankolo ka foyi t'o la nin ye dingɛ kɔnɔ yɔrɔ ye n tɛ ji jigin yan sankolo ka foyi t'o la a fɔra de k'an ka ji jigin dɔrɔn yɔrɔ bɛɛ dugukolo bɛɛ kan yɔrɔ min kɔrɔtalen bɛ o yɔrɔ min ma jigin bɛ o ale kɔni b'a jigin a bɛɛ kan o y'ale ka baara ye o tuma a bɛ fɔ muso fana ye o tuma cɛ ka ji min na denso kɔnɔ a bɛ muso fila bɛ cɛ min bolo wala muso saba bɛ cɛ min bolo ji min bɛ bɔ cɛ farikolo la min bɛ taa muso fɔlɔ denso la min bɛ taa muso filanan denso la cɛ tɛ woloma o i jɔn ka cɛ de bila nin denso la o tɛ cɛ ka baara ye i jɔn ka muso de bila ka taa denso la o tɛ cɛ ka baara ye i jɔn ka den barikama bila nin denso la i jɔn ka fugari bila nin denso la o si tɛ cɛ ka baara ye aw ka ji di dɔrɔn i n'a fɔ sankolo fana ka foyi t'a la nin ye kuluma yɔrɔ ye nin ye dingɛ kɔnɔna ye ale ka foyi t'o la cogo min na o tuma sankolo ka foyi t'o la cogo min na cɛ fana ji min bɛ bɔ ale farikolo la ka taa denso kɔnɔ o fana den barikama den nafama o si tɛ cɛ ka baara ye ale kɔni ta ye ji dili dɔrɔn ɔ dugukolo ale ka lahala la sisan an bɛɛ b'a dɔn dugukolo ka lahalaw tɛ kelen ye ni san ye ji di est-ce que dugukolo fana ka falenni cogoyaw ye kelen ye wa an b'a dɔn ka falenni cogoya tɛ kelen ye dugukolo yɔrɔ min kɛra tintin kun ye minnu kɛra kulu ye est-ce que adamadenw bɛ taa sɛnɛ kɛ olu yɔrɔ la wa n'i ye sɛnɛ kɛ a bɛ nafa ɲa wa maa min taara kulu ka sɛnɛkɛ yɔrɔ ye e bɛ se ka ɲɔba sɔrɔ wa i tɛ ɲɔ caman sɔrɔ maa min taara kɔti baw k'i ka sɛnɛkɛ yɔrɔ ye e bɛ nafa sɔrɔ sɛnɛ la wa bɛɛ bɛ yɔrɔ jumɛn ɲini sɛnɛkɛla an bɛ yɔrɔ jumɛn ɲini ka sɛnɛ kɛ yen nɔ yɔrɔ ma jigin munna parce que ni sɛnɛ kɛra yen nɔ de a bɛ mɔgɔ nafa ni maa min taara lɛ kɔnɔnaw na ka taa yɔrɔ ma jiginnenw na samiya fɛ ka taa sɛnɛ kɛ yen ji mana jigin ji bɛ caya yen fo tuma dɔ la f'a bɛ ka fɛn tiɲɛ yɛrɛ wa n'a fɛn min ko a bɛ ɲa fɛnɛ a bɛ maaw nafa kojugu a bɛ adamadenw nafa a bɛ baganw nafa o tɛ dugukolo ka baara ye o tuma dugukolo
e be se ka nafa ke cogo di ni sanga ba di ma o de ni imagine ikara le kono nay dugulo yoro mun kala le kono nay mun kala yoro majigino ni ulu ye nafa ke o ante ka balo le labiwa e sa nga balo babo kulule la cindingu munu me dugulo sanfe ni anga alama donga balo ba bo de lawa baka nga balo ba bo de lawa la o man nafa nyam go ye man nafa ya baka ye muna asa korsa la sanfe muya le bali nafa dila alama do ma korsa le kono naw dinga kono naw muya to le nafa nya alama dinyi majigi ote otuma na fara ko muso kala hala bora dugulo kala hala fe muso be najili na muso fula be teku au muso saba be teku tay jiji au dezoma dembora au fe mumato de invene manana o yesene fe na lele muso de ga sene fe ni ala ko ay sene ga furo muso yesene ga furo de fatu harsakum anashitu ay na ga sene ga furo ma yaw jatto kumina to ni muso sene ga furo yi dembe ko muso la ni o sene ga fe ya o sene fe ni o ma jenga nafanya akana nafanya o so yoro jimena otuma ba ma jigine ani ba korsali tade ba o flade dukulo ayi dukulo ka misali afo yi yoro min kortara ango man nafanya mi yoro min majigina dukulo la ango nafanya do muso fene ni muso fene dira chema ama jwa chela ama yila che sanfe ama jama che kuna fa majigina cheye ayi da che koro ayi che bunya ayi majigin cheye ayi che deme ayi che kanu ama ke lekono na yawa alima ke diga kono na yawa alima ke seneke yoro yawa jemi mebo alela ni kana muna uta nafanya dukolo mi majigi na utama nafanya wa muna muso majigi ni ndinda nafanya muna otuma muso mi fana yi korta furu kono cheko kele akota aka mo de chebo yala ati majigi cheye ate chekanu ate chedeme ko ka to ale de tala doro ni minka ale ko mi ode ka ke alite min fe o tege dukono sebe ko to ale kala da ay teja wala ma teja kuma ke kuluya senebisa ko kama ni ma mta senege kulula be nafanya yewa senebe mana bwala be munya ara madonya be munya bakawni atifunya ara madini atifunya bakawni to muso mi fene kortara e kumbi ke kun sanfe e mana senebe ndi chema e ko ke nafa o ka chen nafa o ka sigida nafa o ye ka chetonon du ka dintonon dun ala ke soba o ka bo muso dama chetono dintono o flag ka bo muso dama se ka du ni mugo min be fe ka chetono dron ni dun o tuma iba fo chema min ka dinne yo be ke wa chema fi tala fene wa e ja chekola e chetono du ni den na be dintono ko pati den na ke mai meni muso min ko o chetono tel laba ni chetono ne kidika garsege yi chebe taka muso tamanto de ni che sara dun bana e ko mi sigi mai ma ko di la fati fere sayama chetono bana me din tono be labane o me femi me laban ko le bo makono ni ne chema kemfe ate fo cheni na ma fendia o te fo cheni na ile islam so bunya ka temene ka o te fo cheni ni be siga din tono makono wala njena chetono ko na che jaka na yelenfe na jaka na mbunya na jakan sina mzo usaya ka temenka wala ne manja chekula de men dego ne be di makono men jadin kula no yese ne fendi jedun ko do o dine me malo takana sokono o dine bina ke faade me bagaye wala bina ke duta bagaye wala alebe kuna wolo alebe sawu bunya kono o de din dono yi ala tani flabe di muso ma yoron de do muso be tono flade bele ni kelen kadi yedole be jedo ingo sina muso ma flade do atono flade te di jongo fe ni ko ibe ni le fe ibe jedo ingo ibe fika din tono soro jeto chetono ko eki majigi ndoro che ya doye wo eki majiga ye che ma doye wo eki majiga ye e ka bunya doro na yi bunya okan odo na yi tanu okan odo na yi laja okan odo na ere ko fene ka be ma wore uzani ye fene abana o ya kungo de ya bolo e ko nga dibare mi e kan ga bunya e kan ga deme e kan ga kanu e kan ji majiga ye e ko ngika plastique ni ga plastique e jena chetono ko din tono ko ni bo makono ko ni otuma ni la hala flade ye musola ala be ko flade fanyi dukolo ni sangolo la ni ha ni ala je haklima
ibn inta kabwa kono ni hikma bele de ayayna muso ka lajje dukolo lajero kaka misala ka dukolo fetro ka donc on ambe sinayala de ala de dengue fen den shia den dame denga dine o be dilime joma o e fade di mana ke famana ke fen o fen dame la den yo dame ni baka dame te laje ni fakara shia wo shia ye den yo shia de baka shia te laje ni fakara dine wo dine ye den yo dine de baka dine te laje famana ke dine mi mo doro den yo de mi dine o dine de dimina ke bata yoro jwe horonya jonya ni bay horoy dime file horoy ni bay join o mal ni fay horon club leni di joni sabu bay join etuma dendira ba ma sharia fe jonya fan fe ni horonya fan fe joni be denga denna fa maye joni be denga denna fan tangi o te fabulo joni be denga den barka maye joni be denga den barka tangi o te fabulo ani fay dorogu tala glomina malankolo bayi majin ka ala don ka sira ala nye ki majin ceye ka ce bunya ka ce deme ka ka place bela jedenta e o dinte to ko de ala tno din fasa ko parce ka fa be glomi la ala tno din fasa ko parce ko fa fasa nen la ate muso ka segen fuyi abada abada kalo kono don 2000 la imagine ne faye kalo kono don 2000 farla ebe ka ce bunya ebe ka ce deme ala ka tila ko dingilin bo e farla tuguni ka tila ko ke e disu ka tila tuguni ke ka majin ge fuye ke ka ce deme ge fuye ke ka ce kanu ge fuye ala ma deli ko ke wato ke fene ala ma deli ko ke wata ke fene ala be hine muso la muso fen la fulindi ate muso ka segen ngoni laje ko ke fuye abada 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 ko da ta ba fo denyi ni mi ba do mi do janama kono ali wajuye iba segen na de muso ya majigi furu kono i de mana bu wuli kuma o kuma fi ka don ko baga majigi ne korta ima nyogme bi bugu de me yelaka ni yela ka do ita sanfe wa ba bugule ni be dina wuli sanfe ni bayi bugu doron abe ko mi nyame de me yela le ko la de na le wula fi de doron abe tan de sanfe abe tina de atonyo be dina o kama ni yella hala flaye cela ani musola ni lahalayin cew kan ngani laje muso kan ngani laje muso le place ka bu kujum din kella maye ka din don jala o muso ka barai de baka manyumanya o don mina fala dina ngaka don de baka masibari be do dina parce que deme minge bala atake fala ni duminin ke la wajibe dilan doka be dan duminin fe doka be bokul semena o la wajibo ni abe mi woni ke anasiga basu dinso kono atoko nge fala sa odilan kila sallallahu alaihi wasallam ayini ngara ko jonga hage ka bu che makati me beka che akwa ba mi ayini ngako ko fe jon akoy ba ako ko fe jon akoy ba ko shen saba ako ko fe jon nan akoy ifa baka hage galende ni masa flay jorabi di nyokoro jonga hake ka gelen kosebe ka giri o folo itaka ko nyana bo o le bay ale malla fulinyi e seke min da kay mo dai faka famana buka bi fen fenke bafuri lawo so joli lawo dinga depansu lawo kono maya musaka lawo baga kono maya shukelen dimi ana mai mako o be faka ni bebi ngaboy shukelen ndoro kabi muso kono mana se kalo woro makaba adura saya arandila muso kuma mina garsige tala wal ma garsige ta ma se kalo woro makolon o kuma muso bisigi sago kaga warla meni muso dona kalo woro kono garsige la abiko mamme sigara la di sharia fe wati siga sago bege parce que abiko mi ka iga na folo bebla chenta bawdi ibisa sabana ndoro ne tala isika plana to isika makola ni wabi kono domi bulu wabi sawa doroni isika utiliser fe parce que imana du kalo woro ka ba abana ibe ko mi idula sigala de la
sabu ka daka kono farati bade musoma ibisa ka boala na ibisa ka twala mam muso minga alama de minga nyinima duna farati kono chugula uduna farati kono jone kama de ala besonga dinga femine ka to bate ama babuya ima baka hakauta ima fenge baye ima hine bala ala besonga fenge ala besonga edeme kaso ima bademe ala to kidi abada kadaka baye sega minga de no fe odela muso ka ijo ajoro la no joro la kaba dukuru yoro mi majigina o nafanya chomina akachala fe muso fe man de manana abi muso nafa ka fa nafa ka balmau nafa ka signyo nafa fo ka jamana nafa dinkilen do bangli abaki jamana ma here ne o tege ka to bama joro la de dewo dembe be jamana be gwa kalama ko nimbe kala ja bay se kaminge o tege ka muso to suno la de abake fawye ka boso kono ruba tanu abana di chema abana ke cheye ate dauma abaga che balmauye ate dauma che masaw abakuluye siginjongo abakuluye toko jabe cheka ibasa be muso hali cheba fara nigebo mogola ibasoro muso ka bara nyuman kaso chebe pardonner mo kofe ni muso ko kunte antumen kila o beye muso jora adoro la ay che sutara ay na fay masaw sutara to kamina o dengo ni aka chala fe o ben nafanya duye abanya sigidaye abanya duguye abanya jamanaye bismillah innahu ikado qur'ane min filani la qawlun ani kuma munu nayo ni fo aw yini kuma nafa mabaula ani alamaden dan cogoyali la ani ka fo ni kolotile me ala fe cogo me alamaden kilingelen ben ni kuma nunu la qawlun nuni kuma de mi tie kuma ye faslun mun farmasiale me kosobe faslun farmasiya ke ba do gansa ni tie abe tie ni gansa wala ka bonyo kona wa kuma min do farmasiale do ni fo do ba famu ay mislamin fo dukula ni ali mislamin fo musola ni ni fo ma ba famu yawo pati ni dukula je do ba do ka bo tiere la ni yoron men na fanya mo yi mi yoron tin na fanya ni muso fana laje wala halaje laje furu kono do demen na fanya do demen na fanya la qawlun faslun ni kuma ni te doglawo ni muso yare ta ka danye ko da ba ku tiere la kuma mi fulme ni farmasiale ni ka swama wala ne ka na swama ni ka seka ke wala ne ka na seka ke la qawlun faslun wa ma huwa bil hazl nje tulunge kuma ide nje gansan kuma ya abada la wa ma huwa ni kuma make bil hazl nje tulunge ide ni sefedi fe won fe be korane kono abese be kuma de je kungankula aligama kungankula abese be kuma de innahum ikado ulu kafiru nunu makan kafiru ye yakiduna ulu be feretige de ke kaidan feretige la alakra boli ko so makan walma afali ko so ina fo daru nidi wala yake tukumina utara be men beke dundo fe kapuka be jeka krafa alam sa dundo fe ubena kan doko kuka amene ka abda sokono ka do kasola doko kuka amene ka sirika da nyame sa do katana kungo kono kata sai doko kuka jeka dimtunum bla ka fa na ko Abu Jahali ya ko tukamina otuma ubena ni wibe men beke ninka ala ko kube ni fere min tike ela ni moso ka dine ko dabla wala mo ko islamia dabla wala ke Muhammad ku ka bam pepepew ubo fere tike o ka niveau la wa aqid ne re ala be fere tike ke kaidan fere tike la ku ka ku kumbe kidu ala te fere tike ala ye fere tike sarabade ni fere wo fere tike wala yahiqul makru sayyi'u illa bi ahlihi ab imana jaman dinge se ala ka baray muye ata dinge wala se ere ni se ne abi mne kibla wala kono ko kolon jugu yiri be kar jongono ayre ni e javan kolon se mo ko nye ala ta javan kolon se yede ay ere ka kolon se ne ne abte ere di ko ne wala yahiqul makru sayyi'u illa bi ahlihi juguman javan dabali tiga ba o te segi ma shi ma fati la mo era mi era kede abe bi ere de kare tiga ni ma shi abe tiga ere mi adda man jugu tiga de e mi akolon jugu se ere de be bi akolo o de la nako ala ko abe javan tiga ala kana halakili kama anika agweni kama wa akilu kaidan ne fene be fere do tiga au kama ko me au bi au tan diga kono ma bi akona wa amun ya fere jugu tiga ala kana kama ku ba faga badir do Abu Jahali resara ale de ka agilla kera kwanga demteni frengeni munum be nu daga gile fanga bula ango o boka bla kelengelen bela ni murdadi man yi fene kunu joala kera ka dala na boro ka je ka bushi da rugale ka faga ale de mo fere tiga fa o fere jugu sigina joma amma se ka ale rema wa
badiri do ale ma da badiri keme kawa ka kungro tige kana da ala kala koroma kawa ase jama sigi na joma ase la ke bagama wa akidu kaidan ne fene be fere tige nunun kama fere tige mi lutse ka fam fiu fama hil muhammadu ega ya kharulike alkafirina kafirula noye ikana kafiru utoyi ni kala yani kira ka yamaru ni jahadiye nato jahadiye ni wuli kaboy fama hil wuli la kaboy sabu kadaka kafiru te toyi duguni ni kuma mayira de ko kira sallallahu alaihi wasallam akana danga kuka ka telia ka danga ko halaki akono ke akutoyi folo wa akana telia yere fere nu halaki li fene ye ka fo ala ma fe ka nunu bonne re nyokoro cegel ka nunu be halaki la ala ko nunu mena halaki mais e kana pressé o fora ko fe o yakharul ina wuli ka boyin ka daka murudi ala kala makaka jadike o manale mamini imaka sakoye abe mawu blaka tay ika tubi ni la ilaha illallah muhammadur rasulullah ko sabati ni mason go sabati aba fu ka ni sara ibn Isra di awma bi ahlu zimai sanwosa check kelen be baliku kelen horon kelen be aw bebe sanu to di garamu sheki la garamu kelen to di sanu mutukal nani we nanani sikoroma nani sabu dinaru nani wori be sara do sanu mutukali bebe mutukal kelen be garamu nani ma don nani sikoroma nani we joli tan woro donc wa bum garamu tan ani woro san wosa chemu ye baliku ye horondo o bebo hage sara sanoye ni ma son la ila dalaw folima ibe ke anga joyi ibe ka anga bulukono mogoye o kuma anga shara o bebla awka o shara ye muye nani on bebe awo den sara kerefe wa salamu ka labe finum atuludo wati be aka fini ma digno ni anga fini me fini sambalaw ni awle be to ma sara chamantela o be to ma sara kerefe o sharti nunu na nyona o condition nunu be dawka ka fara ni sara sara fene ka do abeke mo ma digno yi encore imam sona ka tubi be fara anka o tuma o be mina no chogoye o de ye soni ka ta keleke folon ko munun be no sheda bo yini folon o de ni kam o blaka la ilaha illallah fo na sono ma doro anebe kala kelini na ma so ma abin sara sara iye o tuma na ma so ni sara ko de masa o tuma min fura isa o de jahiliye o tuma o de iti nana kana ni wuli kaboy ni yakharu ni wuli kaboy me yani kele kinga jigi afara ko ma hilil kafirina sabu an woni sura ni makanka de kele dun tara jala kala madina de don ya so kele tay fulo do afara ko kela ko ka ko bla kele fe fulo ko yakharu akana halaki yini ni we teliyala wa kana danga fene duka sabu nala kala ko kala ka mingi abate tuma ko ma hil yakharu like al kafirina kafiru ko iko yakharu amhilhum kafir nunu o yakaru ruwaidan doni ko ala bulu mine doni nin kafir munu ye bemembe ke ala kala kama daro ni diwala ala ulu bola folon kabi kila yele mara madine sallallahu alaihi wasallam otuma ni jahadi sebena kila kuna andali madine yo san filana opma wala mamunu yeni ferati ka kama na ala ko ka ko yakaru ala na mine lam ya ulla folon yani ga sai aka do madina rekono kosebe ka men kosebe otuma ni kafir mun ni ko yimbe memeti ka kama ala na ko dam ya ulla otuma ku mine don ko tuba don na sai kafir kuma ala kala nyegwa makan sigila madina sigi sara wati do ma aso rubbe bana pep o de la ka ko ya faru ruwaida doni amu mine doni ni ku boy ku mine doni ku boy fo da kafira fege ya munu la ma jagelew yi munu la ma fanga tigu yi munu be no ni ulu be joni kafira defansu ni fonya na fulu kama nyuru mine ka buci la doni fuku parfa ka kafira jigi doni fo da kafira ba otuma ala wori fo kira yi wa yu laydu min ta fana ayu ba sara fana otuma amma ala bayin dele an ga foto wala ka be sawaba ma ya rabbi an mun so sawabala ala ka ulu baraji sebe an kuna an filla mun na ya rabbi ala ko ulu jurmu ya fa anye ala ka an la kunu o kan ka an jidi doni chamana tafsirin ya rabbi ala ka ke misiri re ma hereye ala ka ke jamana ma hereye ala ka ke sigidai ma hereye ala ka ngajurmun belajelen yafa jamana ala ka bo dinge kono ala ka bo bulula chebe ani kambe ala ko nugo ya belajelen ya rabbi islamia ala ka nyambulo ka juyman do an yere la ka do ngam mara mo la
يا ربي بركة لك دعانا كجين يعملوا كلا حلا يعملوا ربنا فرمك ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين سبحان ربك رب العزة أما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. إن أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين وبعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. تقبل الله عباداتنا وجعلنا من أهل الجنة. بسم الله. سورة الطارق والطارق السورة مكية مكية عليه مكان كدي عليه بدي الأكرم محمد صلى الله عليه وسلم